Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, lub rooj tshoob no ces tsam no tab tom tso tus tshis los mus na. Poj coj noj yawm coj ua ces lawv ua cov npe cawv tag ces lawv tab tom tso tus tshis los mus lawm na. Peb cov Hmoob txwj Hmoob laug ib txwm coj noj coj ua ces lawv tso tus tshis ces lawv tsuas yog muab lub khob uas yus haus dej no, laub ib khob ib khob cawv no ces lawv tso tus tshis no los mus xwb na. Qhov no mas ho mas los mas tsis pub tawm nraud li lawm. Tau los haus, ho tsis tau los haus li lawm. Cov mus muab neej ua qaib noj rau kuv dab laug, dab laug, tsis sib khob cov loj. Tim koj mas tim koj, ntawm no mas ntawm no. Kuv li ntawd, kom xib no nws khib li. Hauv no tsis muaj kua lawv mas nws siab kawg. Tau nyiaj. Yog los ncho teb ntxub ntxub yog ho nrog nej lawm lwm. Tsis tau muab yog no yog. Yog ho lwm lwm los mas nej. Koj yam lais thiab muab tawb nrog kom ncauj. Li ko xwb. Ok, comment, pab comment ko na. Lub loj mas tsis pub kiag ntawd. Lub no mas hu tias tsis pub laub li ntawd haus li lawm xwb os lub no. Koj los ho lawv qab ho tus me ua ntej thiab. Txoj hlua mas khi tus ntxhais caij tab tus tshis mas tsis pub cov khi kiag lawm. Dab tsi os? Tsis hnov. Hnub no dab laug Tsoob nkawd noj tshoob wb tuaj puag tim pom hauv no. Es kuv twb tsis tau mus tham, ces kuv mus las twb tsis tau mus tham no. Pab ntawm koj los lawm tiag. Kuv yog pab hau na. Ces niag muam tuav na tiam sis mas me es mas koj yuav saib. Niag me es saib coj mus tu kuv ciaj, muab mus tu coj tej laij tuag ne. Seb peb cov hlua ces tsis dhia tau tsis tej laj tom cab hlua caum, caum laj tom cab hlua os, caum dhia los mas caum nte mus lawm. Qhov koj mas lwm no mas txoj hlua mas khi twb laib tab mas fais hau, khi tsis, tsis yog coj mus tso tej tsis khi qab hlua mas. Kuv tsis tau tes, kuv tsis tau tes, kuv muab. Txhob ntim ne, ho tab mas ntim os. Tij tsis saib ntim ob lub. Tshis los, cab cab tshis los txog, peb yuav thiaj tau cab lawv tus tshis los tom dhau lub rooj no rau peb mam li. Los dua, tij mas fais li koj thiab yog, fais koj. Coj mus yug kom ciaj roob ntag. Thaum pib daws hoom nkuaj los mas tus tshis rov qab cab txoj hlua tawm hoom nkuaj mas tshis ntej plaws hlua xwb. Nyiaj txaj tawg los nyob twj ywm, nyob zaum twj ywm. Tias nrog tij hliv tas ua xyov lub hli. Tias nrog tus kav xwm tas ua xyov lub hli lauj. Wb tau mus ntau lawm mas sawv tsis thim lauj. Tias nrog lwm kav xwm tas ua xyov lub hli lauj. Tias kav xwm tas ua tau mus ntau lawm sawv tsis thim lauj. Qhov dua no mas me koob thiab. Nrog tub pov thaj tas ua xyov lub hli lauj. Sawv lauj, tub pov thaj tas ua tau muab ntau sawv tsis khwv mog. Ces nrog niam txiv tom ub, tej dab ncaj qhua xyuas lub hli lauj. Niam txiv tom ub ntau sawv tsis khwv mog. Ces nrog tuam me koob tom ub xyuas lub hli lauj. Tuam me koob tom ub tau muab ntau lawm sawv tsis khwv mog. Ces nrog lwm me koob tom ub xyuas lub hli lauj. Lwm me koob tom ub tau muab ntau sawv tsis khwv mog. Ces nrog nus tij nus npawg tom ub xyuas lub hli lauj. Nus tij nus npawg tom ub tau muab ntau sawv tsis khwv mog. Nus tij npawg laj muab mas laib dhau zog kav liam. Tiag mog, nus tij npawg laj muab. Ua cas yog li tsis tau tiag ne. Nrog txiv hlob Laug Yaj Qaub cia los xyuas lub hli. Kaub tuaj thiab. Laug Yaj. Nrog nus tij Xeeb Pov Hauv xyuas lub hli. Khob tshwm ces tau. Nrog tias nrog nus npawg Yaj Lis Kav Loj xyuas lub hli. Lwm hnub tuaj txog tsis nqa kiag npias. Nus npawg no mas lwm hnub tuaj nqa npias xwb lauj. Nus kwv Mas Vais Xwm cia los xyuas lub hli. Nrog tias nrog dab laug Laus Npuag Tswb Kav Nuam xyuas lub hli. Hlob kiag. Nrog tias nrog niam tais laus Tais Zuag Foom Muag xyuas lub hli. Nrog niam laus Hawj nyob nram Viv Lawg xyuas lub hli. Tom ub xyuas lub hli. Txhob xyab dai los xyab peb. Nrog tias nrog tus mej koob tom no xyuas lub hli. Tus mej koob tom no tau muaj ntau lawm, sawv lauj, sawv lauj. Luag tias nrog lwm mej koob tom no xyuas lub hli. Lwm mej laib ntau lawm, hauv pem no tso khob los hauv tas tau mog, sawv tsis khai mog. Peb ua tshoob ua kos raws li poj coj noj yawm coj ua ib txheej dhau ib txheej ib tis dhau ib tis puag thaum ub los ces peb ua li no na ces yog sawv kev ces yuav tau rub lub rooj li no. Lub rooj no ces lawv hais tias yog lub rooj uas cob txhua yam thiab nrog nyiaj no na. Ces dab laug nkawd txom txom nyem thiab ces tsis muaj dab tsi na es muab tau daig puav tam thiab lub puav tuaj taig daig puav lev li no rau tus vauv thiab tus ntxhais xwb os. Yog tej niam txiv muaj ces luag kuj cuam ntau los lawm ob peb tsheb os. Yus txom txom nyem ces twb tsis muaj dab tsi rau tej ntxhais tej vauv. Muab ob nyuag daim pam ob nyuag daim lev thiab ob nyuag lub tuaj taig no zoo li ntawm nej pom no xwb na. Kuv tsom tsom li no kuv ib tsoom phooj ywg nej sawv daws ho nrog kuv saib os. Ces nyab niam ntxhais los mus tsev na. Me ntxhais mus tuaj na. Neb ob tug me ntxhais mus tuaj mog. Mus txiv txim txiaj, rau rau siab mus ua koj lub neej peb thiaj tau kev tuaj. Niam txais los mus lawm na. Tuaj ob peb lub tsheb no tuaj tos thiab os. Nej tus txais ces nej hais txais ntsa tau na. Hais ces tso no. Cov dab laug luaj li. Cov no cov ntshai luaj nkaus deb luaj nta rau pem no. Dab laug lawv txom txom nyem, tsis muaj dab tsi na, tsis muaj dab tsi lam muab daim nyuag puav pam thiab lub nyuag puav lauj kaub li no rau tus me ntxhais coj mus ua neej xwb os. Tam no ces lawv sawv kev mus lawm na. Ntxhais vauv qhuab noj tshoob mus tsev lawm. Tam no ces lawv sawv kev li no mus tsev. Ntawm peb no ces txoj kev nce nce toj thiab nws ua toj toj ntxhab es tsheb loj tuaj tsis tau na, tsheb loj tuaj tsis tau ces lawv xuas cov tsheb cav no thauj nra xwb os. Lawv maj mam muab cov tsheb cav no nog rau es lawv maj mam piam cov nra no mus xwb na ib tsoom me phooj ywg. Kuv twb tuaj tag kis no lawm. Tu tu siab li os ib tsoom me phooj ywg, muaj ib tug ntxhais qua mus ua luag nyab li no es yog poj rhawv kab yawm rhawv kev lam mus li no xwb os. Tej niam tej txiv muab nqaij noj tag muab cawv haus tag es tej niam tej txiv muab qua hlo mus li no ces zoo ib yam li tus tsiaj muab muag kiag mus rau luag lawm os. Yog tias tus txawj mus ua neej es mus tau lub neej zoo ces yog ib qho zoo zoo es mus muaj lub cuab lub yig khov kho ces yog ib qho zoo lawm. Yog tus es mus tau lub neej tsis zoo ces yuav nkim tag nrho yus ib sim neej li os ib tsoom me phooj ywg.